Ya selamat betemu baru kitai peninga ba ensera nyidi tiga tu ba tusun ke 19. Enggau nya aku meri besai terima kasih laban ti agi begulai enggau aku ba tusun ke 19 ke sekali tu. Au nyadi ba tusun 18 nya tadi dia aku ngeleka ke ensera nyidi tiga tu ba senentang tudah bayang peninga. Ke enda tentu nyamai dah. Enda terenah meh tudah nya tadi ne laban ke agi betati bekenang uhh bekeni ke enda pendiau endo sura nyawa ke udah ditangkap sida jin ti udah dibai sida ngagai menua uhh Batu Landai nya dia. Tang da peninga kitai tu dulu ngenang ba menua Pentelit. Nyadi tumu pagi nya. Au nyau begau sida sebuat tadi meda langit tak nyau petang ngenyit. Malik sida nyetarik ke atas peda nyau lindap langit menua apan telik laban daun limba limbi empa pemayuh bala pengayau ke datai deka nulung. Dinga ku panjung anak mensia amat nyau tetalau. Munyi terabai pen pia mega nyau darup-darup. Disatup ke sida. Nama agi dianti kitai aka enti nadai mupuk diatu meh sambi guai ke bulih dengah lama endar nyambut chunur aku tu enda mandi darah pia ku Linggang Antau au iya tu tadi da peninga nya ipar Pengulu Jingan bejaku iya nya tadi. Amai nya tuai gaga sida jit nya. Idup ngibun dunya enti enda dipungga kitai diatu. Pia da ku timbal siku da tuai kayau ke bisi datai dia. Amat raya pemayuh sida tu. Ku Pengulu Jingan bejaku tadi seraya ke tudah enti tuchum meda pemayuh bala sida maya nya. Amat nya meh tadi da peninga telindap langit apan telit empa pemayuh bala bujang berani. Ari serata menua ti kala ditujah sida kelia. Nurun dulu meh kita buat, baum dulu meh kitai. Bedua ke bala dulu meh kitai akan. Nadai utai dikeperumban ke iga. Baik nurun dulu sida adik. Pia da ku Jingan tadi ngasuh Linggang Antau mai bala pengayau nurun dulu seraya ke baum ngatur bala. Au leka kitai dulu ga sida tu da peninga kitai pulai baru ga ngagai sida dana. Nyadi agi serepan kenu ku gaya hari tumu pagi nya da peninga manan ngerak bala sida sebuat ngasuh angkat laban iya ke bisi ninga auh nyawa orang datai ari Bukit Batu Lanai. Nama pengawa sida jin nya tak begelumu pagi tu? Ku Jampi bejaku lebuh iya ke meda pemayuh bansa sida jin nya tadi betugung dah ba tengah laman mua lubang batu bukit nya. Oh, kita nganti ditu dulu kan, aku ngelantar kin dulu mending kaum sida. Pia ku Jampi nya tadi bejaku dah lalu malik diri nyadi belalang sereta lalu ngelantar ke baruh kin naka iya penyapat. Jampi ke udah malik diri nyadi belalang nya tadi dah. Pan udah mega ngenatai kediri semak alai bala jin ke begelumu nya. Dia iya lalu malik diri nyadi ular ke mit agi ga lalu niki sereta melit kediri badan kayu siti. Au ba nya tadi iya nya mending kaum bala jin nya meh. Bepuluh taun kitai nganti siku ketuai ti udah ngiring ngeming kitai. Sehari tu ketuai baru kitai nya udah bisi ditu. Ku Jin siku nya bejaku enggau bala iya. Au enda lama udah nya dah peninga peda datai siku Jin naka pemesai utai. Iya ga tinggi langkar enggau singku tubuh amat ukai main pengering tadi. Betangkin ke pedang panjai siti lalu bepegai ke sangkuh. Aku meh ketuai kita ke baru enda ga baru iga laban suba aku kala nyadi ketuai mega. Tang maya nya aku alah laban siku orang ti benama Lium. Iya nya siku ari raban tiang tegap nam. Ku jin siku nya bejaku enggau bala rayat iya. Nyebut nama Lium nya aja nang sigi udah ngasuh ati iya chukup pedis peninga. Diatu aku datai baru meri besai pengaga ati ngagai unggar aku tu Kunchit Mali. Laban udah kiruh ngelama tu ngintu aku, ngidupka aku baru. Ku iya bejaku da seraya nunjuk ke ngagai jin ke dulu bejaku nya tadi. Awak kaum kitai enda panjai iga laban mata panas pen nyau deka ngayan kediri. Diatu aku deka madah ngagai bala kita semua. Ku iya bejaku da ngepun kaum sida. Takah tujuh hari da belabuh ari sehari tu, kitai deka matak serang nuju kuta langit serak ketujuh din. Alai sida mabung nguta diri ngelama tu. Ku iya bejaku enggau bala rayat iya. Kami dulu suba mimit tubuh, nya alai kami alah. Tang ke sekali tu, kitai sigi menang besai ngelaban sida nya. Pia da ku iya, dinga ko panjung bala jin. Oh maya nya naka penginggar. Oh ke tanda sida nyukung penemu iya. Udah tu kitai belelak dulu, kitai nyikap diri ngena keresa ti patut. Ku iya bejaku ngujung kaum sida iya. Au dah nya dah bala jin ke bukai pan nyu tama baru ga ngagai lubang batu nya kin. Iya enggau kunchit mali agi duduk ba atas batu ke alai iya bediri tadi. Kati ku kitai enggau sur nyawa nya deh tuai bunuh aja jelu nya, ku kunchit mali nanya ketuai iya nya. Oh anang guai dulu unggar. Aku deka nguna tiap iti lambar buak iya. Ambi selambar lalu jaitka ba tubuh tiap iku bala tua. Lambar buak emas ora nyawa nya ukai semina ulih nyumanka telih tang mega ulih nambahka penegar siku-siku bala tua. Udah ambis lambar buak iya, nya baru iya tau dibunuh. Ku ketuai jin nya nyaut Kunchit Mali. Au da nya sida iya pan sama bela mulai kediri ga ngagai lubang batu kin. Nyadi Jampi pan nyu mupuk mega mulai kediri ngagai sida dana ke agi iya nganti ba tuchung bukit din. Bayang amat nyu enda terenah duduk laban ke nganti penatai Jampi. Au enda lama udah nya Jampi pan nyu datai mega ngelawa sida. Nama randau sida dibuat pia deka bayang dulu nanya. Nyadi jampi tu lalu nusi ka kengka utai ke udah didinga iya tadi da peninga ngagai sida nya. Enti munyi nya aram meh kitai mupuk kin ngambi sura nyawa diatu, ku Bayang ngansak sida. Anang guai dulu ikat, sabar dulu nuan. Enti kitai kin diatu kitai tu baka nganjung paung pejani. Aku nemu baka ni asai ti nuan. Ku Manan nagang Bayang tadi. Au nyuna bemunyi ga tudah tadi laban iya nemu pengamat jaku Manan nya. Nuan ninga dana. Diatu nuan pulai ngagai apan terit kin padah ngagai apai nuan nama utai ti udah ditusi ke ikat jampi tu tadi ngagai iya. Ku Manan madah ngagai Dana. Au dia Manan lalu nempap tanah peda kenu-kenu pintu tanah penyu ada telenga mega nganti Dana ke tama. Kami sebuat tu tinggal ditu laban deka ngambi sura nyawa. Diatu nuh mupuk jampat ne. Ku iya ngansak Dana tadi. Au nadai mayuh jaku agi Dana pen lalu merejuk tama ngagai pintu tanah. Au nya tadi. Kitai ke tinggal tu lagi deka mansang kin ngambi sura nyawa. Tang nganti mata panas udah tinggi agi legi. Enti laun, sida tentu ngulihka buk sura nyawa nya. Pia deka manah bejaku enggau bala iya. Enggau kira iya mata panas nya udah nutuk punya pala. Dia dah sida sebuat nya tadi peninga pan mupuk mega nuju Bukit Batu Landai. Sida sebuat tadi bejalai ngelaung ari jalai belakang. Lalu lebuh ke ba jalai tadi ke ngelaung ari belakang nya, dia sida iya meda bisi lima iku kenu ku bala jin ke benung bekesinau da belinga bejaga ba jalai belakang nya. Nyadi Manan ngasuh Lutau munuh sida lima nya. Au dia Lutau lalu nyepu ke sangkuh iya. Peda sangkul utau nya enda bebali nyadi lima iti. Oh ada dek kesuah kia nuju jin lima iko nya. Peda pala jin. Au sida jin tadi nya meh putus disipat sangkuh lutau. Au udah nya sida nya tadi dah lalu mansang mega begadai nuju jalai penama mua ari belakang nya. Nyadi sebedau tama dia da manan nempap belakang. Tiap tubuh sida sebuat. Tekala nya mega. Sida empan nya pen lalu bebali. Mit dah mesai telu empi tu. Manan tadi pen lalu nyimpan sida ba dalam kantung iya. Udah nya baru Manan ngusak diri ga bebali nyadi kerinang. Tembu nya tadi nya baru Manan ada ngerayap nengah selepak batu ngujung ke iya datai ba mua jalai penama. Ari nya tadi Manan lalu rerayap iya ngiga dini alai Endo sura nyawa dah ke dilalai ke sida jin nya. Pemuas tudah ke nyo begiga nya tadi dia iya pan tetemu ke sura nyawa nya. Nya iya meda kaki tudah nya tadi ditanchang ngena rantai besi. Peda iya nyo belubah seput endo sura nyawa tadi dibatak iya laban kena dapat enchepai agi. Apo nih. Merinsa amai nuan siku tu dik penyati sida jin nya. Pia ku Manan bejaku keterubah iya meda endo sura nyawa. Nyadi Manan lalu ngusak diri empu baru malik diri nyadi mensia. Udah nya iya lalu nempap punjung pala sura nyawa. Au peda kenu tubuh siku nya tadi pen nyo ada bebalik mesai buah terung masam. Au ada disimpan iya ba dalam kantung. Sebedau iya nya tadi malik diri nyadi gerinang baru. Au temu nya tadi dah manan pen lalu deh chechapum iya deh peninga ngelari kediri. Au nyadi mimit enda meh sida jin nya nemu sura nyawa nya udah lenyau ditaban ke manan. Au kitai ngeleka ke manan tu dulu ke naban uhh endo sura nyawa kitai nikal baru ga ngagai apan telit nya kin. Benung sida Penghulu Jingan tu ke baum dah dia dinga nyawa Dana nyura rangau ngangau ke sida. Nama nya munyi nyawa iga Dana? Ku Penghulu Jingan bejaku. Enda lama udah nya peda nyenguk tudah Dana tadi ba mua pintu dia. Ndai ke maya nuan ke datai deh igat? Ku Tawi nanya anak bujang iya nya. Baru diatu apai. Ku Dana nyau seseput nyaut. Penatai aku kitu laban mai berita kena manah, ku iya ngepunka jaku iya. Nya ngenung bala banyak ke bisi nyedia tadi ninga jaku iya ke munyi nya. Ba sebut ke dia mih igat ambi sama bala ninga, ku Linggang Antau au bejaku. Dana tadi pen lalu nusi ke sida iya enggau silik nunda ke ditusi jampi ngagai iya. Nya meh kenu ku gegitik isi bala bujang berani ninga cherita dana nya tadi dep ninga. Nyu manam tikai bala ke sekeda tadi empa pemedis ati ne. Enda ulih tunggu lama tu aka alah enda mupuk diatu meh kitai nguta diri dulu kenang ke tujuh hari tu. Nyikap diri nganti penatai bala jin. Pia ku Lingang Entau bejaku enggau Pengulu Chingan. Sapa ketuai jin nya enda kati iya tau ngelala bujang Parang Jungkang pia ku Tawi bejaku. Enti nitih ke ari gaya cherita ku Chok tu tadi asai aku ngelala ku sapa jin nya. Ku aki Jangkang Bulan bejaku. Nya meh kenu ku semua mata tadi nyu malik ngagai aki tuai nya. Sapa jin nya dah aki? Ku Pengulu Jingan nanya. Mata tunggal nama iya. Pia deka orang siku nyaut. Peda kenu ku siku orang lelaki naka iya pengering tau degi bediri ba tisi aki Jangkam Bulan. Lama nuan udah datai uchu? Ku aki Jangkam Bulan nanya orang nya. Baru aja datai. Minta ampun laban ke laun nurun. Pia deka iya nya nyaut aki tuai nya tadi. Ambi ka kita nemu, tu meh orang ke benama Liwem, orang ti paling dikenakutka mata tunggal. Ku aki Jengkam Bulan madah ngagai mensia mayuh ke bisi dia. Sereta nya mega dinga kenu ku munyi utai merentum tengkah betanah bisi ngelima kali da peninga. Nya bala aku baru datai, pia da ku Liwem bejaku. Au nya meh bala bujang berani ke bukai sama bela nyu geginau belingas malik ke ba kanan peninga pengudah sida ke ninga munyi utai ke nyu merentum nya tadi. Nama meh utai nya tadi pia da ku tanya bala mayuh. Enda lama udah nya dinga ada berauh aja munyi utai mansang nuju sida kia. Au nama agi dah bala sida pengayau pen lalu ngering diri besintak ke ilang enggau pedang. Sekeda udah bepegaika sangkuh enggau terabai engka nya tem munsuh ke datai deka nyerang. Anang takut meh kita buat. Nya ke ukai munsuh ke datai ngundang. Nya meh bala aku ke datai ngusung. Deka enggau kita besaup ngayau mulau matak serang ngagai Bukit Batu Landai kin. Pia dek Lium madah ngagai sida. Apin lama Lium tu ke udah munyi nya peninga. Peda ada datai lima iku orang lelaki neka pengering-ngering iya gamal. Iya ga nyau bebesai da langkar tubuh sida nya peninga. Sapa sida nya apai? Ku Dana nanya apai iya Tawi. Sida nya raban tiang tegap nam penyaga pintu kuta langit serak ketujuh, ku Tawi madah ngagai anak iya. Ambi kaum kitai tu lagi enda panjai ga diatu aku deka magi tubuh kitai ke bisi ditu. Kita lagi dibagi aku nyadi empat bengkah, ku Lium bejaku enggau bala banyak ke bisi enggau begelumu nya dia. Au dia iya lalu bebagika tubuh bala bujang berani ke bisi dia nyadi empat bengkah raban. Kira iya bisi 500 iku, ko bala pungka lelaki dalam tiap bengkah raban nya da peninga. Diatu aku deka nyiri sapa bagi nyadi ketuai kita ba tiap bengkah raban tau legi. Pia deka Lium bejaku baru. Nuan Lingang Tau. Nuan nyadi ketuai bala nuan empu. Datai kita din, nuan matak bala nuan nyerang ari sepiak kanan kaki bukit nya, ku Lium madah ngagai Lingang Antau. Laun meh tuai, aku pemai aja, ku saut Lingang Antau. Lalu raban ti kedua, betuai ke Pengulu Jingan empu, nuan matak serang ari sepiak kiba kaki bukit nya, ku Lium ga madah ngagai Pengulu Jingan. Au meh, aku tu nadai bantah pemeri aja, pia ku Pengulu Jingan ga peninga nyau. Raban ketiga tu betuai ke Tawi, kita Uchok. Matak serang ari jalai penatai, pia ku Lium madah ngagai Tawi. Enggau maki, anang irau nuan, bisi bala aku datai nulung ila, pia ku Tawi nyaut. Lalu raban ke penudi betuai ke nuan nuchuk dana, ku Lium bejaku didinga sida iya. Nya tudah dana nyuruh rangap meh laban penyit da ninga tedadang tadi ninga nama iya ke disebut. Datai dia nuchuk, nuan begempung enggau Pengelima Manan entudi serang apai nuan. Bala ke agi idup enda dapat chepai tadi bunuh abis sida nya. Siku pen enda metau idup pia dek ku Liung mekat Dana. Anang irau nuan igat, aku enggau bala aku bisi ngeluan ke kitai. Kita sebuat nemu ke rintis kami aja. Nyena dia takut agi aku ke indai nuan enti iya nemu nuan bulih pemedis. Nadai perlu pala aku tu dianau iya ila. Ku Tawi madah ngagai anak iya. Takut ga nuan ke indai ne apai? Ku Dana nundi apai iya. Enda agi aku takut ke jin nya. Ku Tawi ketawa nyaut anak bujang iya. Au mah enti meka nya aku nyanggap diri nyadi ketuai sida tu, ku Dana nyaut. Bah, bala pan udah dipedua, kitai pan udah nemu tanggung pengawa diri maya udah datai din. Nadai utai bukai agi pelaba aku. Arap meh kitai mupuk diatu. Ku Lingang Antau tu madah ngagai Lium. Malau meh buat. Kita dipeda aku pen udah netan ati deka ngiga dengah jari diri, pia dek ku Lium nimbar Lingang Entau. Au deh nya, tadi deh aki Jengkem Bulan pen lalu nukang ke pintu tanah jalai sida iya mansang ngelawa Bukit Batu Landai kin. Au leka ke kitai, au sida ke benung mansang tadi ngelawa Bukit Batu Landai, kitai nikal ngagai sida Pengelima Manan. Nyadi maya tu Pengelima Manan naban ke bala iya belalai ba lubang batu siti. Mua penama lubang batu nya udah dialit ke Manan ngena penemu ajih iya. Pengudah tetemu ke palan ti meruan dia Manan pen lalu mantai ke bala iya. Dini alai kitai tunggar pia deka Bayang nanya seraya mata iya ke ginau merati gaya utai ba dalam lubang batu nya. Kitai belalai ditu dulu nganti bala kitai ke datai, pia ku Manan nyaut. Kati enggau sura nyawa deh tuai? Pia ku Bayang nanya baru deh. Anang irau nuan bisi ditu iya, ku Manan nyaut seraya ke ngepuk kantung iya mantai ke buah terung sigi lalu diengkah ke iya ba atas batu dia. Udah nya Manan lalu ngusuk buah terung nya au beterung tadi. Peda deh bebali nyadi indu sura nyawa ba mua Bayang tu. Naka meh pengaga ati orang laki nya deh peninga laban ke ulih betemu enggau sulu tuju ati iya baru. Kumbai aku bula nuan madah kediri deka datai baru ngambi aku. Ku sura nyawa bejaku. Sekira ke nyau pas meh munyi nyawa tudah tadi deh peninga laban ti kelalu lemi tulang da maya nya. Anang irau nuan ambai aku sigi enda bula ke semaya. Tu aku bisi mai penawar ke nuan. Pia da ku Bayang bejaku seraya ke mantai ngenu mit siti ari dalam kantung iya. Udah nya dah Bayang lalu mantil ke sura nyawa tadi enggau ai ambun ke bisi diambi iya suba ari terutu atap meligai endu sehari. Oh api lama enu sura nyawa tadi ke udah ngirup ai ambun nya da peninga peda tubuh siku tadi ngadu beseranyat bebali nyadi tubuh mensia baru. Nadai dipeda agi gamal jelu deh. Buk emas iya pen nyudah bebali chelum baru. Dia da bayang bisi meda abi maram enggau telih da ba sebelah tubuh sura nyawa. Medis ati orang lelaki nya da peninga nang nadai endur nyema ka agi. Nitih ka pemedis nya da maya nya ingin ati iya deka bebalas kin tekala nya mega. Tang iya agi ulih nagang ati diri laban ke nganti bala sida datai dulu. Ngadan dulu nuan igat. Nguji ka aku nyuman ke enu tu dulu. Pia ku Manan bejaku enggau Bayang. Au nya Bayang tu ngisit kediri meri awak ngagai Manan ke deka merubat tudah enu sura nyawa nya. Udah ke semak enu sura nyawa dia da Manan lalu nyembur abi telih ke bisi ba tubuh. Sura nyawa udah disembur lalu diunsut iya ngena tanah. Peda abi telih sura nyawa tu lalu gerai tekala nya mega. Penudi Manan tadi lalu nyawa ai ke bisi dia lalu dipanjah ke iya ba pala sura nyawa. Nya nadai ngawa agi udah gerai udah kering tulang iya igat. Pia ku Manan madah ngagai Bayang. Au nya meh kenu ku tudah Bayang da peninga ke nyau tebelenga aja iya meda pemajik suruh nyawa nya ke bendar iya. Enu suruh nyawa pen nyebaban angkat lalu merap Bayang enggau sabak-sabak. Bai ku ambai anang sekali nuan ninggal ka aku agi udah tu. Pia da ku iya bejaku merening Bayang. Anang irau nuan asi. Enda sekali aku deka ninggal ke nuan. Ku Bayang nyaut seraya ke nyium kening tudah endu sura nyawa nya. Au nyadi malam nya sida sebuat enti bemalam dulu ba lubang batu nya. Au tinu jenak meh sida sebuat laban nadai nangi ke munsuh datai nyerang. Au deh teta kitai pandak mata panas pagi nya penyudah mega tinggi. Bayang tedani laban ne ke bisi ninga auh nyawa bala jin. Manan ke sama bela nyereta iya ke dani tadi nyebaban ga siko nya angkat lalu muka mimit jalai penama lubang batu nya dah. Maya seduai ke nyenguk dia seduai iya meda bala jin nyau begau imbau dah begiga ke sura nyawa. Giga nyentuk ketemu pama kita enda tetemu ke jelu nya pala kita ke pumpung. Ku mata tunggar ke nyau reruap ngerah bala iya. Berapa pemayuh tubuh kita diasuh aku bejaga din. Siku pen nadai antara kita nya nemu kini ke penunga suara nyawa ngelari kediri. Pia da ku iya bejaku mutap nganu bala iya. Nyadi Manan seduai Bayang semina tuchum aja meh meda bala jin ke nyau kalat begiga ke suara nyawa anu suara nyawa. Benung bala jin ke begau imbau nya tadi da peninga. Dia sida sebuat bisi ninga rejat kaki orang. Sapa ke bangat ngumba enda deka bejalai nyau ambis berenyang ke tanah tu. Ku Manan bejaku lalu belubah iya pansut laban ke deka nemu sapa orang ke datai nya. Au datai Manan ba tuchung bukit alai sida ke belalai nya tadi. Dia da Manan meda pemayuh bala mensia. Ngenatai kediri ba kaki bukit nya. Nya meh kenu ku mata iya nyu tepeda ka kaban lama iya Pengulu Jingan bisi enggau orang ke betubuh mayuh nya. Oh bayak meh sida udah datai. Ku Manan bejaku nya tadi lalu nurun ngambat penatai sida nya. Nyadi iya mai sida nya tadi ngagai lubang batu ke alai sida sebuat nya belalai dia. Tau datai ba lubang batu nya dia, sida baum baru. Tembu baum sida lalu nguta diri ba atas bukit nya dia. Pengulu Jingan lalu ngangau ke bayang pengudah sida tembu ngintu diri lemai nya deh. Ni indu ke balat ngasuh nuan enda jenak tinduk enda meruan pendiau ngelama tu igat? Ku iya nanya. Nyau munyi ke nganu nuan ke nanya uji tanya manah-manah, ku Tawi ngelara tudah Jingan tadi. Kangau kitu ke endu nya, kami duai apai nuan deka meda iya, ku Tawi madah ngagai Bayang. Au angkat ke tudah Bayang tu tadi da peninga ngangau ke endu sura nyawa. Nya meh tudah sura nyawa tu pia malu tang bisi ga ati iya takut laban keterubah iya ga meda mua apai orang laki. Nya kenu Pengulu Jingan meh nya rentam-rentam duduk minggan. Sigul Tawi ga berang iya ti meda iya nyau kekigang duduk dia. Duduk endo anang malu-malu, anang takut, ku Tawi ngelalu kenu sura nyawa. Bayang tadi nyumai sura nyawa nya duduk semak enggau apai seduai aya iya dah peninga. Nya alai sida iya pan lalu berandau ke seduai nya dah dia maya nya mega. Lalu sida pan lalu berandau ke seduai nya dia maya nya mega lalu dituku sida tekala nya mega. Au nya bejaku meh tudah rindu tadi lalu nyanggup diri nguai ngagai orang laki. Nya baru pengulu nyingan ada bepurus dada manuk indu udah nempu sida iya. Seduai ke udah terang jadi melaki bini manah endo tu dianjung nuan pulai dulu ke rumah igat enggai ke nekul pengawa kitai tu. Enti din nadai utai ulih ngachau iya, ku Pengulu Jingan madah ngagai anak iya nya. Nyadi Bayang pan setuju mega enggau penemu apai iya. Dia iya lalu ngasuh Gudi Api nganjung bini iya pulai ngagai Danau Peracha dulu laban iya ke deka enggau sida nya ngayau mulau sida jin enggau bala jin. Tumu pagi siti nya, bala Pengulu Jingan enggau bala Tawi udah mupuk nurun tadi nujah ari ke agi petang dah maya nya. Nyadi bala sida Linggang Antau enggau bala Dana agi nyikap diri dulu nganti tanda ari sida Pengulu Jingan. Bebagi dua kitai igat nganti ba tengan bukit din ambi ke enda jauh kitai deka nyerang lagi pia da ku Linggang Antau tu madah ngagai Dana. Barang ke nuan maya pia da ku Dana nyaut. Au sida pun mupuk. Au nurun udah nya Manan begulai enggau Dana mupuk begadai nurun ke baruh. Sida ngambi jalai mua ari sepiak kiba nengkan ke bala Tawi. Bala kitai udah ngadang magang nganti tanda ari nuan aja, ku Tawi madah ngagai Pengulu Jingan. Au meh asuh nyediaka diri sida angkat mata panas lagi kitai mupuk nyerang. Ku iya nyaut. Au ninga munyi nya, Tawi pen mulai kediri baru ngagai bala iya. Au nyadi sida iya diatu nyeda peninga nganti mata panas angkat aja. Langit udah mega majak terang, bala nana enggau bala lingang entau udah sedia magang. Au lalu kitai pen nyau ngetu ga ba ditu dulu peninga nganti ku baka selama meh datai baru nampung iya ke kitai ke ujung agi. Asai aku enda tentu jauh agi ga ensera nyidi tiga tu dah deka manggai ba pengujung iya. Nya alai nya aja ku peninga. Ngupa dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih semua.